убас ыҟан. Абри ақәа уцыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа иацлон. Ақәа уцыԥхьаӡа, абри ақәа анауа, сара уаҭахцыԥхьаӡа сыҩналан, Ҭита, џьара акыр иҟоума, абри аҷҷарақәагьы избоит, иаҳа-иаҳа иацлоуп. Убриоуп сзыцәшәо, аԥшьҩык ахшара уманы уҩны унеила ҳәа узымдыруа, уха-угәы рҭынчны узыцәаӡом. Абар уажәшьҭа хышықәсоуп Гәыџаа рҭаацәара абри аҩыза иҭагылоуижьҭеи. Амшцәгьақәа раан абахә реиҿҟьаны иаауа аҩар рышҭа иқәлоит. Ҩ-хагылак змоу ари аҩны ашьаҭа ҵнаӡәӡәаауеит, иҟоуп ҭыԥқәак адгьыл ахьҭыбгазгьы. Аҩны аԥшәма Реваз Кәыџба иаҳирбоит адгьыл ахьыҳәазаз аҭыԥқәа. Иара иҳәоит, ақәа ауцыԥхьаӡа аҭагылазаашьа иаҳа-иаҳа ишыуадаҩхо. Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭаҿы адгьыл ҳәазара иахҟьаны зыҩнқәа бгахьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Гәыџаа рҭаацәара ракәзар, агәыӷра аадырԥшуеит рынхара аиқәырхара алшап ҳәа. Даара аҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит шәхаҭагьы, даара сшәоит, ацхыраара шаҳҭаху ижәбоит шәа шәхаҭагьы. Амна аԥацха ҳазгылан, ари аҿаԥара шыҟоу жәбоит. Уигьы уажәы, иахьа, уаҵәы ишеилыбгароу, амш цәгьахар еилыбгар алшоит. Убыс аҩны ашьҭахьҟагьы уагьы игылаз шеилыбгаз жәбеит, даара ицәгьоуп. Гәыџаа рҭаацәара зҭагылоу ауадаҩра атәы жәлар реизараҿы ирдыруеит. Иаарласны аҭагылазаашьа зеиԥшроу азалкаақәа ҟазҵо аҟазацәа адыԥхьаланы аус аӡбара амҩа иқәҵатәуп ҳәа азгәеиҭеит жәлар реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Левон Галустиан. О проблеме проинформирован парламент, было соответствующее заявление на имя спикера Народного собрания. И, собственно говоря, наш сегодняшний приезд — это вот такая, что называется, ответная реакция на то заявление, которое поступило. Письма разосланы компетентным органам. Мы рассчитываем, что в самое ближайшее время сюда приедет комиссия, которая детально изучит ситуацию и примут соответствующие меры. Мы сегодня не можем как бы рекомендовать, что делать. На это есть компетентные органы, которые должны провести экспертизу. Ари аҩнаҿы инхоит 10-ҩык ауааԥсыра. Иахьазы уаҟа анхара ашәарҭара аҵазаргьы, макьаназы ахыҵакырҭа рымоуп. Аха ҩаԥхьа аԥсабара алеишәа арцәгьар, аҩны иамоу аҷҷарақәа ирыцлар алшоит, иара уи алагьы аҩны ашьапы аркәадоит. Аҭаацәа ду машәыр ӷәӷәак иақәшәаанӡа ацхыраара рыҭатәуп ҳәа рҳәоит ари апроблема здыруа зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.